Joaquim dos Santos hateten, governu presiza garante lei ida, nune'e bele fó konfiansa ba investór internasionál sira atu bele mai investe iha Timor-Leste. Lei mak la loke dalan ba ema atu mai investe. Problema la'ós ida-ne'e. Kualkér lei kona-ba investimentu iha rai hotu-hotu ne'e hanesan ne'e. Iha kazu espesiál, liga ho kontestu polítiku rai ida-idak nian ne'e mak hanesan. Importante iha ita-nia sistema ne'e maka presiza iha garantia jurídika ba ema atu mai investe. Garantia jurídika ida mak ita presiza iha lei ida atu regula investór sira tama. Ne'e iha tiha ona. Garantia jurídika ida mak ita-nia autoridade polítika sira atu respeitu ba lei ne'ebé iha. Para ema bele mai karik, ema mai ho konfiansa totál. Mas se ita-nia autoridade polítika, governadór sira iha Timor, maka la hatudu garantia jurídika ba investór sira atu investe, ema la mai. Entende? Ema la mai.